Mówi, grzej. No, masz siły, nie? Leć. On mówi, wraca z powrotem na pierwszym rondzie w Żukowie się załatwił. Więc mu tłumaczę, no masz dopalacze. Zapomniałem. On mi to słabo, więc ja z nim przyleciałem. Do mnie. Tomasz, długo pracujemy z tobą i oj, w tych jeszcze kaszubskim tutaj górach, wszędzie on jest, a my za nim. Także też ten... Aniołek czy diabełek? Nie, on te same dopalacze ma, proszę uważać. Tu jeszcze jest taki wpis, który już nie będę czytał, hymn pochwalny dla naszego Tomaszka, bo proszę Państwa, to są ludzie bardzo wielkiej pracy, odporni na przeciwności, pani Witosława i Tomasz, te doktoraty i te wszystkie inne aty, Boże, ile ich trzeba zrobić. My serdecznie dziękujemy. Kłaniamy się Wam. Panie Witoldrze, ja jak ten aniołek na Wejherowskim rondzie się rozbiłem w czasie COVID-u i nie dojechałem do Państwa złożyć Państwu życzenie, szczególnie, że jeżeli chórzyści to rodzina, jeżeli Polacy to rodzina, jeżeli Kaszubi to rodzina, jeżeli wspaniali ludzie to tożsamość, a jeżeli nazwa to nazwisko, to macie takie same nazwisko jak my, chór Harmonia z Wejherowa. Życzę Wam wszystkiego najlepszego w 101. rocznicę i życzę następnych wielu lat. Na pewno setki my nie dożyjemy, ale ci, którzy po nas będą uparcie, tak jak my trwali, pewno pociągną te zespoły jeszcze dalej, a aniołka popędzą, że poleci nawet za granicę, bo stać go na to. Panie Witku, Panu na ręce składam dyplom. Dyplom jest w skrzynce, do tej skrzynki możecie wsadzić więcej dyplomów. On jest w skrzynce z haftem żukowskim, ale nadruk na dyplomie jest w hafcie wejherowskim, także to łączy. Pan pięknie napisał w książce, że wejherowscy chórzyści na motorach jeździli odwiedzać chór z Żukowa. Dawno żeśmy się nie odwiedzali, ale to musi nastąpić i tak będzie na pewno. To musi być. Aniołek dla Ciebie. Proszę Państwa, ja pisząc zaproszenie do Harmonii, podałem adres, który już od dawna nie był aktualny. Tak, do dzisiaj się cieszę, że jesteśmy tutaj. Kochany, ja powiedzą bis i wasze trysiu. Bis, prawda? Jo.